W zemłewym sezonie dość mało co dzieje w sportach osobliwie tych latnych, ale my zbieramy dla waju najważniejsze informacje ze świata sportu. Witamy w Teto Graje w Kasiebej Świat. Ja się nazywam Adam Hebel. Krystian Andryskowski, witam bardzo serdecznie. I te sporty, u jacich bandze medzise godel, to je wiedzec mnożno bala, ale rzecie metyśłe sukcesu remści sportowci, rekord ze Guinnessa, jacimo pobiti, zazdrzymy tyś zawiol gołeda do Ameryki, bo tam ju w niedziela Super Bowl, wielgi święto amerykańskiego futbolu, u tym wszystkim dzise. Rocimy bardzo serdecznie. To Śmako Zawici z Dobrzyńcą, usługi cateringowe Małgorzata Król, Lezeno. Dobrzyńca fotokontakt, karty ze żukłewe i wejrowłe. Mumetyś wesylci. W Kasiebej Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słepsk, kartu ze Serakłejce, Lamburg i Łeba. W Kasiebej Świat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni za Monteją, Remio sobie ścigłe 41. Na jej programy są dobrze wykunciony i dzanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykuncienia. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. No to może zaczniemy od sukcesu z Remi. Karolina Szalast dobyła rekord Guinnessa w Alpach w Italii na 6. Mistrzostwach świata w pływaniem, ale co ciekawe pływaniem w lodowaty łedze. To jest ciekawa rzecz. To jest ciekawa rzecz, bardzo ciekawo, więc bardzo gratulujemy. Cieszę się, że ledze tutaj z naszego Fyrtla tutaj zdobywają fajne place na świecie, biją rekordy Guinnessa, także bardzo serdecznie gratulujemy i te trzeba rzec, to nie jest ciepło, bo to bardzo zemna łeda, więc to trzeba... 1 do 2 gradów, także w net lód. Tak, więc myślę, że to trzeba mieć bardzo wiele siły, determinację, żeby w tej łedze wytrzymać i ten rekord jeszcze pływić. Także bardzo gratulujemy. Takie, i tu się udało dobec 2 złota, przede wszystkim widzę tu sztafeta 4 razy 50, tu nas całym karna pływała, ale też w innych kategoriach tam westam pływała, także tu nicle gratulacje. Teraz przejdźmy może do nożny bale, bo tu choć takiego sezonu rozgrywków młecnego nie ma, to równak sodzeje. Zacznijmy od Arci Gdynie i transferu, który zasmucił kibiców. Tak, myślę, że z pierwszej lidzy mamy akurat pauzę, my jeszcze nie gramy, ale wnetka zaczną z powrotem grać, runda rewanżowo. Tak, jeśli chodzi o Arka, Karol Czubak, najlepszy strzelec karna z Gdynie. Najlepszy strzelec karna z Gdyni w końcu zdecydował sam wyjechać za granicę. O tym się goda od dłuższego czasu, że wyjedzie, może nie wyjedzie. Rechli godał kibicom, że wystunie, jednak wyjechał do Belgii, transfer 700 000 euro, także myślę, że to jest spory zastrzyk gotówkowy, jeśli chodzi o karna z Gdyni, ale to nie jest jakby najwyższy cel teraz w tym sezonie. W tym sezonie to jest awans do Ekstraklasy i myślę, że to jest bardzo wielka strata dla Karna. To jest najlepszy strzelec w historii Karna z Gdyni. Godolemy ostatnio, że pobił rekord Marcosa da Silva. Tak. Pobił rekord i sobie pomyślał, że teraz już czas, ja mam wszystko w Gdyni zrobione, można wyjeżdżać, ale tak po próbce myślę, że to jest bardzo wielka strata dla Karna z Gdyni. A jak to jest dla Czubaka? Bo tamto karno belgijści to też nie jest jakiś topłewy, także nie wiem, czy to jest jakiś krok w stronę rozwoju kariery, czy to nie wiem, tak, że on sobie gdzieś tam w tych niższych belgijskich ligach utopi. Jeśli chodzi o karno, tutaj karno z Belgii, oni mają przedostatni plac, także to nie jakiś tam nawet środek tabeli, ani przód tabeli, więc myślę, że tam bardzo ciężko to karno utrzymać w lidze, a dla Czubaka, jak on będzie grał, będzie strzelał te bramki, tak jak do tej pory w Gdynie, może jakiś inny karno go zauważy i pójdzie gdzie indziej, tak myślę, z taką łódźbą on tam szedł, nie żeby tam stać na dłuższy czas, żeby sobie odbić i pójść wejść do innego karna. Czy mu się uda, bo czy my trzymał bardzo kciuki, żeby on poszedł, bo jak ja wiem, godą to jest. Można rzec, że to jest Kasieba ze Słepska, że my bardzo cieszymy, że tacy ledzy tutaj z naszego kręgu gdzieś tam w tej nożnej bale i w nożnej bale istnieją, bo za wiele tych ledzy tutaj
zwykli go w ekstraklasę, najwyższej lidze czy w reprezentacji bardzo mało, więc MSC ma najmniejszy ma seksu sama. No, ostatnio tyś Arka Gdynia musiała sobie zankływać z Olafa Kobackim, to tyś była taka strata dość dobrego strzelca. No i teraz pytanie cię, Arka Mojak, jakiś alternatywę, jakiś udbę, kto za niego będzie tym numer 1, jeśli chodzi o strzelców? Jest napastnik, który przeszedł Sobczak, teraz przeszedł na wypożyczenie z Legii Warszawa Jordan Majszak, młody zawodnik, młody balownik, więc łeboczy ma co to będzie, czy do pierwszego składu dograni, czy jeszcze Arka zdąży kogoś kupić lub wypożyczyć do końca tego sezonu, żeby ten awans upragniony w Gdyni zrobić. To teliła Arce Gdynie, jeśli plus dodajmy, że na zaimo Dredzi plac w tabele pierwsi lidzi, no i biotkuje awans. Jak te przewidywność? Banza Ekstraklasa na Dredzi rok? Myślę, że już tyle lat z rzędu tam mało brakowało, więc myślę, że w tym sezonie w końcu się uda i oni dobędą ten upragniony awans do Ekstraklasy i tam już na dłużej Westuną. Widzimy, że to wszystko w tym karnie, wszystko się układa fajnie i sponsorzy i marketingowo to wszystko fajnie wesdrzy i też oni współrobią z Kaszebizną, więc myślę, że to jest bardzo na plus i w końcu wrócą do tego. No i zbleziwo sadzenie jedną te Kasiebów. Myśli, że oni zrobią jako z Neu fajna impreza? I ja już tutaj, godów zledzam, a tutaj, który się zajmował tym w poprzednich latach, więc myślę, że latos też będzie jeszcze większe, z jeszcze większą pompą, jak to się godo i to będzie bardzo widoczne na Kaszebach i nie tylko na Kaszebach i w Polsce wyboczą, że to jest taki rychtych karno kaszebści. Fajn by było, jakby Arka awansowała, a Lechio spadła. Znaczy godum fajn w Cezysłowiu, no bo życimy w siedcim karnom, żeby jak lepiej grały te nasze. No ale wiele wskazywało na to, że Lechia się nie utrzymie w Ekstraklasie. No, najlepiej dla całych Kaszeb tutaj, dla naszego kręgu było, żeby oni obydwoje grali w Ekstraklasy, bo to też jest prestiż tego regionu, bo my za wiele tych karnów tutaj nie mamy w tej Ekstraklasy, tak? Je Arka, je Lechia, kiedyś tam Bałtyk, czy inne karna z Trygardu, a tak tego nie ma. My nie jesteśmy jak Śląsku, że tam jest dokolił full karnów i wszystko fajnie to idzie do przódku, ta nożna bala. A u nas my tak możemy rzec, że to jest pustynia piłkarsko, że tak można że trochę rzec, ale tak jak oni mają poważne kłopoty, oni mało brakowałoby licencji, nie dostali na tę drugą część sezonu, na tę drugi part sezonu, ale w końcu się udało, Ekstraklasa, tak PZPN, tak straszy, ale w jedną i tak ta licencja dadzą, bo wiadomo, że to jest dla nich wizerunkowo by był strzał w kolano, więc myślę, że będzie Westale, ale ciężko będzie dobyć Westać w tej Ekstraklasę. Teraz remisowali z Motorem Lublin 1-1 w ostatniej pierwszej kolejce rundy rewanżowej na wiosnę, więc zobaczymy, czy on się uda. 15 punktów to nie jest za wiele, jak na to płyra. Tutaj przebyćmy Dredzi Plac w pierwsi lidze Arka Gdynio i Dredzi Plac Łetkuńca w Ekstraklasę Lechia Gduńsk. To jest klub nośny bale, jeśli chodzi o reprezentację, tu wielki emocje budzi, no jeśli nie gra, no bo to przed nami dopiero, ale to gdzie so graje, bo tu jest taki teraz sztryt między Narodnym Stadionem a Stadionem w Chorzowie. No ja myślę, że takie sztrydy by były na Kaszebach, jakby mieli nasza reprezentacja Kaszub, też by było sztrydy. Gdzie jest stolica Kaszub i mamy sztrydę, a co dopiero gdzie by mieli grać ta reprezentacja Kaszub. Więc parę stadionów to by się znalazło na Kaszebach, gdzie by nasza reprezentacja mogła grać, Kaszub, ale tak wracając do tematu, jest taka teraz uczba, żeby reprezentacja zagrała w Chorzowie. Już nie w Warszawie, w stolicy, gdzie to jest stadion narodowy, tak oni kiedyś tak się przejęło, że to jest stadion nośny bale narodowe. Ale wiadomo, jak nie wie co idzie, to idzie odetci. Zarządca tego stadionu chciał za wiele detków. Nie wiadomo ile to było, ale wyczytane, że to jest 2 razy więcej niż do tej pory było, więc Związek Nośny Bale, że jak powiedzieliście Związek Nośny Bale, że to jest za wiele, że oni szukają jakby innego rozwiązania, gdzie by mogli grać. I padło na Chorzów, gdzie wiadomo to historyczne, tam też wiele meczów nośna bala przódę grała, wielkie mecze tam się odbywały i wiadomo, że wtedy na pierwszym placu padł zapasowy do Chorzowa. Ale to w końcu interweniował i premier, i minister sportu, burmister Warszawy, więc w końcu oni ustaną te 2 najbliższe mecze, które będą grali w eliminacjach do Mistrzostw Świata, ustaną już na Stadionie Narodowym w Warszawie, więc ja myślę, że z Wialdzi Blume był mały deszcz i oni ustaną dalej w tej Warszawie. Może chcieli nas straszyć, plus tych zarządców stadionów w Warszawie, żeby te deszczy pewnie mniejsze było i w końcu ustaną. Twarde negocjacje były. Twarde negocjacje na najwyższym szczeblu, że tak można rzec. No, ekonomiczne kwestie tu też są woźne.
znośny. Toteli znośny bale, płe pauzy na reklama insi dyscypliny sportowe, a tyś dzyl kulinarny. Co ma pospólnego kuchnio ze sporta? No w USA baro wiele. Tam nie doso nie jest niczego w trakcie meczu. Oni jedzą baro chętno skrzydełka. Jak one są przerechtowane, to tyś wam ma weklareja w kuchnie, nasi dobrzyńce, usługi cateringowe Małgorzata Król. Zachęcywam do tego, żeby łebę zrzec i żeby spróbować. Bo Super Bowl już w niedziela. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Motawa ty taci fajn magnesę na lodówka, że gdzieś się Jo! było, taci pamiątkowe. Jo, proszę, tu z Wejrowa taka żepścinute jeś są. Ale z Rzymu ja by chcę. Z Rzymu? Jo, A z Rzymu. jo. Bo sąsiad mnie so tereder chwali, że on w Lizbonie był, że on tam to widział, a wszystko i on so tyś taci magnes, on mnie pokazuje. Ja so myślę, te mnie diablo so Niemcy chwalił, ja mu płeko, że ja był w Rzymie. A w Lizbonie, no Rzymonume, ale wego do Lizbona, je to taci starsi chłop, taci bruny muce. Jo, I był to taci magnes. jo. No to on prawie tu go kupił. Diable, jak ten cegan, jemu nic nie je do wiary. Maria Józef, to nie je do wiary, że człowiek może tak ceganić. Jo, ale jak we tu jest, to może miast tego magnesu, a może tak kupić inny magnes, tu może nadrekływać co bluz co chce, a tu je się łedmikoć do piwa. Ale weter, to jest fajn. Jo, A ja są mega swoja gamba ty dac. jo, my możemy nawet tu zaraz diancy zrobić. Ale fajn. No to zdjęcie my też zrobimy, bo mnie so niedługo person korta kończy tam ten termin, a ja so już nie ja so tak myślę, ja może kredyt ja ci wezmę, a gdzieś pojada, choćby Może do tego jo. Rzymu, nie? Albo do Lizbony. Jo. A robi tawa tak, że wam może ta tu na placu coś mnie wedre kłewać. Ale na wszystkim co wa chce, tu może być taci magnes, może być taska, może być normalny zdjęcie, może być webros, możemy na plastiku, na skle, na drzewie, na bundlach nawet. Na bydlach! Jo! Maria Józef! Ja to musia koledze rzec temu, co do Lizbony był jachuny, bo on robi ten sznaps z wreków, on by mógł fajna etykieta zrobić, a to na jaci konkurs nalewków dać. Jo, tak to my możemy zrobić. Jak wa chce ta zdjęcie, te pójmy. Jo, Baro, proszę, tu proszę sadnąć. Jo, ja plus tu we Westrza, bo tu je coś nie Westry. co? Jem jo tampi! Dobrzyńca fotokontakt, karty ze żukłewe i wejrowłe. Mumetyś wesylci. Te webzyroś te to graje w Kasiebej Świat, a my dzisiaj godumełe rozmaitych sportowych wydarzeniach. Jeś łestowające na Kasiebach wejrowści Tytanowie, to ranczno bala, dobrze sobie radzą. To je 9. plac w tabele, a za sobą mają piękny dobecy z Welszte na 40 do 25. Jak te oceniwość? Tak, tutaj tak można rzec, to jest środek tabeli na chwilę obecną. Ostatni mecz Baro dobrze dobety, wysoko, do 40 do 25. Od zaczątku meczu wszystko się układało po myśli karna zwejerowa. Wszystko było, cały mecz był pod ich dyktando, więc myślę, że to bezsprzecznie dla nich to było dobecy. I karno z Welsztana nie miało nic do powiedzenia w tym meczu. No to chcemy posłuchać, jak widzi ta sprawa, jak podrechływiwo mecz trenera wejrowścich Tytanów Robert Wicon. Witam wszystkich drechów. Robert Wison, trener Tytanów Wejherowo. Na gorąco po meczu z Szczypiorniakiem Olsztyn, który wygraliśmy wysoko 40 do 25. Ja jako trener jestem bardzo zadowolony z chłopców. Pokazali się kawał charakteru, pruli do przodu, cały czas głodni bramek, nie zlekceważyli przeciwnika. Troszeczkę w pierwszej połowie ospali, ale w drugiej połowie już zdecydowanie lepsza gra. Nasi kochani kibice nas ponieśli to naprawdę do pingę, bo tu hala pękała w szwach, jak zawsze zresztą. I to jest piękne. Super, że nikt nie dostał kontuzji. Gratuluję oczywiście Szczypiorniakowi Olsztyn za ambitną postawę oraz walkę. Cieszę się, że również oni są niekontuzjowani tak jak my i możemy przystąpić do następnych treningów. Zapraszam wszystkich serdecznie na następne mecze do hali w samochodówce. Do usłyszenia. Toteli trenera wejrowścich Tytanów. No widzę je taką zmiana na lepsi. Tak, trenera tutaj zmienił plan treningowy całego karna i to widać po nim, że oni są mocniejsi, są chwytci, więc te zmiany, które oni wprowadzili do planu treningowego, weszły bardzo na plus. Cały mecz na wysokiej intensywności grele, więc
Tak, Parowoźny, żeby dalej. wytrzymać do końca kondycyjno. No i tu Nowociński z tych młodych szczypiornistów baro zasługiwał na chwalba. To telił ręczny bale, a ja przebociwam, że partnerą nasi teto graje w Kasiebej Światie Akademia Noźny Bale Kasiubian, to tam twoje dziecko może rozwinąć swoja kariera noźnego balarza, to tam mogą coś tyłcec następny graczowie ekstraklasę, europejskich ligów i reprezentacyjny. Do tego zachęcywam, żeby zapisać się do Akademię Noźny Bale Kasiubian w gminie Wejrowo i Nieleno, bo tyś gdzie jeść może ta trenować. My trenujemy w Bulszewie, w Głewinie, w Zbichowie i w Biesce, czyli w Wejherowie. Zachęcywamy, a teraz przejdziemy już do następnych sportów. No i co nam tu stało? Jeśli idzie sporty na Kasiebach, to wiera wszystko. Na Kasiebach to chyba wszystko, dość do bala teraz te niższe ludzi nie grają z tych większych wydarzeń, których nic nie działo, ale jak nasi łebzyrcy chcą coś jeszcze, żeby my coś łeczym rzekle, więc niech dadzą znać w naszych komentarzach, łeczym by chcieli coś więcej uczyć. Tak jest. A co do sportów tyś kasiepścich, ale na taci europejści rówiznie, no to trefl tu, jeśli idzie kłeśbala, no jeśli idzie te europejści rozgrywci, to no wroco na tarcze. No, jeśli idzie w europejści puchary, to im nie poszło. Przegrali z Cardem ze Spanie, z Gran Canaria, także... To była grepowa faza i tam nie udało się zająć placu na awans. Tam nie ma o czym gadać, ale w lidze idzie znowu bardzo dobrze, są na dredzim placu, więc może ima się znowu dobec wrócić do tych europejskich pucharów i sam w przyszłym sezonie zaprezentować się jeszcze lepiej niż do tej pory. Fajn by było, to teli jeśli idzie kłeśbala, no i teraz przechodzimy już do sportu modnego za wielką łedą. Tak, za wielką łedą, czyli futbol amerykański, Super Bowl. Może on tak nie jest bardzo popularny w Polsce, chociaż my tutaj w Gdyni mieli kiedyś mistera Polski w amerykańskim futbolu Seahawks Gdynia. Seahawks Gdynia, także mój drech tam z Gostecyna kiedyś grył, także bardzo serdecznie pozdrawiam Łukasza. Więc to jest bardzo popularny sport w Ameryce. Ja był w ubiegłym roku w Ameryce, to widać, że oni tym żyją i na każdym kroku tam są jakieś i flagi, i te stadiony wiadzi. Przy każdej szkole jest to nie jak u nas te blues boiścia, tam przy każdej szkole wialdzi stadion na ileś tysięcy ledzy, także oni tym bardzo żyją, to też nie jest blues, tylko sport, to można rzec, że to jest taka kultura, że oni idą, se potykają do tygodniu, że oni muszą przy tym zjeść te twoje kurczaki, wypić sobie piwo, czy jakiś inny tam napój, także to jest bardzo fajna kultura, że oni se potykają, nie jak blues u nas my przed telewizorem to bzeramy, ale oni idą i se integrają też ta społeczność. Jeśli idzie o kibiców, to tam musi rzec, że oni są może mniej zaangażowani w to, jak ci kibicowie noźny bale w Europie, ale za to mniej tam jest taci agresję, bo to jest taci bardziej familijny spędzywani czasu. Agresja jest na samym boiszcie. I do Lebuka, tak jak ty godusz, tam nie ma jakiegoś tam dopingowania, jak u nas są race, śpiewuni i tak dalej. Oni tam są, se fajnie bawią, tak jak to familia cała przychodzą. Tam wcale nie musi nawet rozumieć tego sportu, ani go lubić, żeby prosto przyjść spędzać czas. Tak, bo to może rzec, że to jest taka rozrywka, tak jak ty idziesz do kina, ty idziesz na koncert, albo gdzieś idziesz sobie powzerać do sztuki, do teatru, a oni idą tam na stadion, żeby powzerać, co się dzieje, czy płytkać, nawet nie powzerać, a może płytkać z jakimś drechem, a z familią. No to jak my zaczęli od tych kulturowych elementów, to do sportowych przejdziemy zaraz, a teraz rozmawiają do kuchni nasi dobrzyńcy, usługi cateringowe Małgorzata Król, gdzie ja przerechtaja dlowaju ten myltech, któren wiedno towarzy Amerykanerom w trakcie finału rozgrywków futbolu amerykańskiego Super Bowl. My jesteśmy w kuchni we firmie usługi cateringowe Małgorzata Król w Lezenie i prawie tu będziemy się kłewele. Ten amerykański moltech, który towarzy kibicom, ja ci webzyrają Super Bowl, to je Buffalo Wings. Buffalo to bawoł, możemy sobie zdziwić, jak można jest skrzydełka z bawoła, ale tu idzie miasto Buffalo. I teraz tak, jeśli idzie liczbę, rekord z 2020 roku to je zjadłych jeden wieczór w trakcie Super Bowl 1 400 000 000 skrzydełków Buffalo Wings,
a Amerykanyrów je 330 milionów. Nie kłaźli z nich jod to w ten wieczór, to jest strach pomysleć, kuli tak na jednego przepodo z tych ledzych terny to jedzą. No ale Amerykanyże, wiemy, jest, lubią. My se też tego spróbujemy na początku też, jak powstał ten myltek. No, je taka legenda, że w tym miejsce Buffalo była sobie białka, która prowadzała knajpa, restauracja, no i jej syn ze studiów przejechał z Drechama, oni przejechali późną nocą, wsiadkłe zamkły, a knopi głodny. No i mema nic nie miała, no ale jak to mema, syn przejechał głodny, to ona coś na pewno do rada załatwić, nawet we strzutku nocy i znalazła tam na kuchnię coś, co nie zeszło, skrzydełka. Czemu nie zeszło? Bo w amerykańskiej kuchni w tamtych czasach, jeśli przed nastaniem KFC, skrzydełka to były tak po prawdzie odpadci. Amerykanyże nie mieli za bardzo łudbę, co można zrobić z tymi skrzydełkami, one były no, do zupy może, ale tak to do niczego innego. I no, mięso się nadawało, było dobre. Wtedy co? Trzeba było coś wykombinować. No i prawie wykombinowała Buffalo Wings. Zarewama płykozia w siatkę. Zacznijmy od tego, że Amerykanyże, jeśli idzie o skrzydełka, to płydowają je przeżnięty na pół. Tam, gdzie jest ten staw, gdzie jest ten łokt z ptocha, tak one wezdzą, i dzyl z nich mam przerechtowuny. Tu jest pora łesta, o tej sprawdzimy sobie mniwicy, jak to so kroi. Ja zareżeka, że ja nie jem eksperta. Te lotci, one w amerykańskich krumach bardzo często nawet to mięso jest sprzedawone bez nich. One są tak po prawdzie dowywaleni. Na ścieżce tu mamy dobry sprzęt, łestry noże tej letko to idzie użnąc. No i tu mamy to kwelanko na wysokość sechternygłe żniemy. Jak widzę, to nie jest krową wsepac, ale idzie. Pora tacich szteczków. Musimy też dodać, że jeśli idzie ta noc Super Bowl, to jest wielkie święto dla Amerykanyrów. Pora lat nazad, kiedy karno Cincinnati Bengals dostało się do playoffów, a później do Super Bowl, to znaczy do finału tej ligi. To było wielkie święto, bo to karno no, mimo wielkich sukcesów na swoim koncie i ciej udało się im dostać do finału, to gubernator stanu zdecydował, że płeti niedzielę, kiedy jest rozgrywany finał, będzie dnia wolnym w szkołach. Dzieci nie pójdą do szkoły, żeby mogły odpłeciąc, no miele nodze ja fejrowaniem do becy swojego karna. Tak to Westrzy to jest po prostu bardzo wielkie wydarzenie, nie plus dla tych ledzych, którzy są interesują sporta. Tam jest tak, że tam jest Super Bowl Halftime Show, to znaczy jako z gwiazda ma swój taki 15-minutowy koncert w pauzę meczu. Te gwiazdy bardzo chcą wystąpić w tym. To nie jest tak, że oni jakoś prosto, że trzeba ich bardzo prosić o to. Katy Perry, Madonna, Shakira z wielką cechą podchodzą do tego, żeby wystąpić na Super Bowl Halftime Show. W 1993 roku to show je po prawdzie bardzo widzawiściowy. Wtedy tą gwiazdą był Michael Jackson, no i król popu je wiedzieć, no nie mógł prosto stanąć na binie i zaśpiewać. I wtedy ta konwencja się bardzo zmieniła, stać go prawie przerywnika, pośpiewani pewna w pauzę na wielki widzawiście z choreografią, ze scenografią i jak sobie bezdżyta, a na YouTubie to jest przystępny, no to po prawdzie robi to wrażenie. Do tego pojawiają się tam też taci wątci czasa polityczny pewna. Na przykład dzisiaj był taci Super Bowl Halftime Show w klimacie latino, bo Shakira i Jennifer Lopez w duecie wystąpiły. Wtedy jedna z nich miała oblekły taci mantel z amerykańską faną. No i taka fraza padła Born in the USA, jako znajemy z muzyki. To wiadomo, że patriotyczna frantówka, ale ona jest weściercio patriotyczna. No i Ciebie na zeblekła ten mantel, to po drugiej stronie była fana Puerto Rico. Tam jest dość dyskusyjny status tego placu. No i taci elementy też są pojawiają. Także to jest wielki show, a my tymczasem mamy przerechtowane skrzydełka, chterny wylądają tereska w oleju. Tak jak są, można je czymś doprawić też, jak chcemy solą, pieprza, a możemy prosto je dać do upieczeni na głębokim oleju. To może być grobk, to może być frytownica. Dopiero później będą łebluny czymś, co je bardzo woźny. I przejdziemy do tego, jak blues łedłozia te skrzydełka na ich plac, to znaczy jak one zaczną kampać w tym gorącym oleju.
skrzydełka soju pieką, a my przechodzimy do tego, w czym one będą we kampuny później, jak będą upiekły. To jest bardzo ważna rzecz, bo to tak poprawdze nado i ma ten charakter, ta śmaka, to jest nie ten dip, w jakim będą młeciony. No i tu rozmaite recepty widzę, bo co porę lat ja sobie webzerą, jakie przepisy są i w Polsce to pewna inaczej robią, w Ameryce pewna inaczej, każdy ma jakieś swoje receptury. Widzę, że czasem jakieś pasaty tomatowe dodawają do tego i tak dalej, a ja stawiam na prostota. To nie musi być skomplikowane, to jest coś takiego, co je mecz, je 15 minut do meczu, to chutko robisz i zaraz możesz sobie zajadać. Także tu brakujemy do tego masła. Jak widzę, mam całość tapka, także mógłbym to zainwestować, ale specjalnie dla Was pokazywam. Bierzemy coś takiego w grobk i teraz dodawamy do tego ostry zus. Amerykanyże mają jakiś swój zus, kol nas niekterny prawie jest tam jakieś tomaty dodawają, ale ja bierze zwyczajny zus chili, taci ja Ci składzę i zadostać, ale te woźne są proporcje, bo nie jedni są mogą pomyśleć, aha, tu będzie roztopione masło, no to pora kropelków dodać, żeby to miało charakter. Nie. Standardowi proporcje to je 1 do 1. Teli co masła, teli łestrygłe zusu. Wtedy to jest baro pikantny, ale nie taci baro. Jeźle to mają jest dzece, jeźle to jest wraźlewo, nie lubisz łestrygłe, to dowoź mniej. Jeśli chcesz, żeby sobie wypoleło pesk, no to możesz dać więcej tego, a mniej masła. Ale te pasy ta z bekanim, bo jak je wiedzę, konwencja genewska zabronią używania miotaczów łegnia. Na tej lejemy. Jak wam widzi, tam mniej więcej 1 do 1. No i teraz to idzie na łedzin, żeby się roztopiło, żeby to wszystko so fajnie wymieszało i w tym zamłecimy później te skrzydełka. Zus chili, ja Ci sobie uważył, je do tego, żeby wemłeciony były w nim skrzydełka, ale później one są już płeduny i my sobie sami je młecimy w serowym dipie. I to jest coś absolutno nowoźniejszego i taci creme de la creme, zanka ja Ci mu ten myltek ma swój charakter. Charakter jest potrzebny też w amerykańskim futbolu. Tam oni muszą mieć charakter, muszą mieć wytrzymałość na ból, muszą mieć zdolności fizyczne, kondycja, refleks. I z tego wszystkiego mnie się wydawało, że ja mam plus refleks, ale później doktor mnie poprawił, że to jest reflux. I jeśli ktoś ma podobne problemy, no to może sobie poradzić w jakiś taki sposób, żeby na przykład, nie wiem, zamiast majonezu dać jakiś tam majonez wegetariański, żeby ta smiotana nie była aż tak gre, bo tu jest 12 prawie. No ale jeśli idzie ser pleśniowy, teren jest absolutnie konieczny, no to nie wiem, czym go można zastąpić, no a je wiedzieć, że on dość części na żołądkie. No ale taci to jest też myltech, on musi być też na części. Teraz jak się robi ten dip, to wam zarę płekozia, a propos tego, tej dietetyczności, to też wam zarę rzeka, jak to wezrzy. No te wszystkie składniki miesiące, tu jest 1 do 1, 2 łyżki smiotane, 2 łyżki majonezu, coś tu piści, to znaczy, że pewno formację defensywną musi sobie ustawiać i zarę bronić przed wlezeniem w punkt zona procemnika, a my tymczasem przechodzimy do krojeni tego. Ser pleśniowy, żeby to było młodry, ten tak zwany blue, czy jak tam się to nazywa, 100 gramów. Tak to będzie wezrzało. No i wam powiem, że jeśli idzie co jak można sprawić, że perzynka to będzie lżejszy myltek, to na przykład to nie musi być piekły na oleju. Można w pieck włożyć, tak żeby to się upiekło fajnie i wtedy też to jest bardzo smaczny. No z tego co ja wiem, to też te oleje roślinne tak się wydawało, że one są zdrowszą alternatywą do masła, do szmultu, a okazało się, no godajem, że wcale nie do końca tak jest, że to ty się baro niezdrowi, przecim, no ja nie jem eksperta i może lepiej jak chłop robi majonez i do tego wrzuciwo ser pleśniowy, to nie słychy tak w sprawach dietetyki, ale tak to wezdrzy. Kroimy to na bardzo drobną kostkę, bo to musi być wszystko wmieszane, to musi mieć taką konsystencję takiego majonezu, temu to wszystko musimy kroić na jak najmniejszą kostkę.
No i co do tego dipa, to tu w Buffalo oryginalną oni dodawają na przykład czosnik, który jest też tak zmuździony i do tego doduny. Ja nie dową tego, choć lubię czosnik. Ja by chcę też na taci zelonosce dać nity blusty młodro zelonosce plesni, ale żeby tako nasia peżna zelonost, to co my lubimy, to znaczy jo wkroja łeczk. Tyś baro smaczno wtedy to wezdrzy i baro je dobry. Tymczasem teraz to ukroimy. To nie musi być wrzudno równo, kłestka i tak dalej. To idzie o to, żeby to było na teli przerobiony, że to będzie letko później we miesiąc. Bo ten proces mieszania jest tu nowoźniejszy. Żeby to wszystko było raza zmieszane, odłożymy tu łeczk i sypiemy do naszej smiotany i majonezu. Baro smaczno to wszystko poprowadzę. No, może nie wezdzie apetyczną osoblewie, jeżeli ktoś nie lubi pleśniowego sera, ale uwierz tam je, nawet jak nie lubi tego sera, to jest bardzo fajny dip, który ma taki słony charakter, jak to ser pleśniowy, on jest bardzo słony, ale nie ma aż tak ciec tego, co ciejemy w jedno, jak taci franceści serę jemy. Także to nie jest tak, że jak ty nie lubisz ty śmaci sera pleśniowego, to na pewno ten dip sobie nie ma smaku. Niekoniecznie. Też na łeczku mamy duny, można dać zwicy, można dać mniej, to jak kto lubi. I też woźny, tako kontra w tej śmace, mamy słony, mamy wszystko barosety, do tego doprawimy pieprza. Nadumę temu też na charakteru, choć pamiętamy, że pikantny to i tak będzie przez ten zus chili, także tu nie musimy przesadzać, żeby ten dip był jeszcze jakiś pikantny. I na to wszystko cytruna, żeby to było perzynka kwasniejszy, żeby to nie było taki bluz słony i bluz cięści, bo no, ma to do siebie, że to je cięści. I tak jak ja wam godu, no nie ma szansów, nie da się zrobić tak, żeby to było dietetyczne. No, można też na składników zamienić, można nie piec na oleju, ale to i tak ta kategoria dietetycznego jedzenia nigdy nie wlezie. No i do tego wszystkiego pozwala sobie zakadrujesz tu wycygnąć łyżka, żeby to wszystko wymieszać. Mieszamy tak, żeby to miało jednolitą konsystencję. Weszło tego wiele. Ja sobie w jedno robię wici. Wici, jakie brakuje do tych skrzydełków, bo to można dawać i na chleba, i na wszystko insi. To jest bardzo dobry, też na to w lodówce przetrzymie. No a przed tym znowu muszę to rzec, nie jest to dietetyczny. Ale co tam, je karnawał, trzeba sialec. A reflux może się odezwie, może nie. No i teraz nowoźniejszy, chemiczny zjawiście, jakie się wydarzy, to jest bardzo tajemniczy, ale musi się to wszystko przegryźć. Możemy to włożyć na przykład w lodownicę, może to prosto gdzieś tam dojdać, bo to będzie wszystko na sumkuńc, kiedy nasze skrzydełka będą twardych. Skrzydełka są twardych, piękno, złoto farba mają i dokładnie to idzie, to nie idzie to, żeby jest palec. Teraz położymy ciele z nich, przerechtejemy je tak jak mają być. Jak widzi ta limniwicy, żeby ten zus po prostu dobrze w nie wmiknął. Jeśli go też na wymiesią, albo zdążył so perzynka chłodzec. Lejemy i teraz w taki sposób doprowadzamy do tego, że ta farba jest rozłożona na cały wierzchnię mięsa. Tu są nieco taką pewna kwasno pocha, bo chili jest taką dość kwasną przeprawą. To jest westry, ale i kwasny, bo jest tako westro pieprzno i jest tako paprykowo, możemy rzec, i to jest prawie paprykowo. No to co? Płodowume, pora skrzydełeczków. I teraz, jak to jest płodowuny? Płodowuny to jest z selera nacowym, którego tu ukroimy pora takich knepelków. Teraz kładziemy seler tu. Do tego zus prosto jemy to rękoma, młecimy i w taki sposób możemy spędzać ta noc Super Bowl.
To teli z kuchni, a teraz przechodzimy do tego kłego mecz bandzeme Łebzyrele. No i po playoffach jeju wiedzec, że w ten wieczór Super Bowl spotkają się dwa karna, Philadelphia Eagles i Kansas City Chiefs. Kłemu kibicejesz? Ja kibicował Rechli Karnowi z Kansas, ale w uszym roku ja był w Ameryce, w Filadelfii i mi się podobało bardzo to miasto Rockiego Balboły, także latos ja kibicuję Karnowi z Filadelfii. Okej, no to w skrócie dla tych, którzy często nie znają reglów amerykańskiego futbolu, to nie jest to samo co rugby, choć bala może podobno wezdrzec. Idzie tam to, żeby oni so tak jak zaczynają z tego takiego muru wznowieni grę, ta bala musi dotykać ziemi i wtedy ten snapyra, ten co trzymie ta bala, pod swoimi nogama puszcza bala do rozgrywającego i ten rozgrywający może biegać, może przekazać ta bala i kto inny biega, albo płedać do przódku, ale plus jedno płedanie do przódku, później cała akcja już się rozgrywa tak jak w rugby płedania ma do tyłu, ewentualnie, choć cole mało oni biegną. I masz 4 próby, żeby przejść 10 yardów. To znaczy, za pierwszą próbą przeseną so 4 yardy, stało im 6. Później so copną, bo ich pływale rechli na ziemię, na przykład 2 yardy, znowu 8 yardów. I tak po 4 próbie muszą te 10 yardów przejść i wtedy mają znowu 4 próby na 10 yardów, aż w końcu dojdą do tej punkt zone, to znaczy tego płela na samym końcu. Mogą też kłepnąc bala do brumci, wtedy zamiast 6 punktów dobywają 3. To tak w nowikszym skrócie, jak ten sport wezdrzy. Można sobie w internecie też znaleźć takie skróty tych reglów, żeby mniej więcej przed Super Bowl wiedzieć, na co tam tak po prawdzie wzerać. Na początku to są wiadomo skomplikowane, później okazywo są dość prosty, dość taki intuicyjny, jeśli już rozumiemy te spodleczne regle. No i tu, jeśli idzie to komu kibicejesz tego też Filadelfię, bo to miasto sobie urzekło. Ja jedno kibiceja Green Bay Packers, no tym razem im się nie udało. Teraz Love Kłelnichie rozgrywającym przódę Aaron Rodgers, który później przeszedł do New York Jets. Barojem lubił tego rozgrywającego i cały to karno. To tak pewna z takich tych względów sentymentalnych, to znaczy mnie so widzę, że w tej lidze to jest jedna z najdroższych ligów. Cały te organizacja Super Bowl to jest nowiksza sportowo rozegracja, choć to są tak po prostu krajowe rozgrywki, ale one jest większe jak na przykład Liga Mistrzów, jeśli idzie to kuli dolarów tam przelatywo. I w tym wsiedcim mamy sobie karno z Green Bay, które jest takie miasta jakby połączyć z Wejrowe i Remia na przykład. Mieszkańców mniej więcej teli same. Oni tam nie mają wielkich firmów, a je wiedzą, że żeby ktoś funkcjonował w NFL, w tej lidze, no to tam musi mieć baro grebi dolary od grebych sponsorów. No i tam tych dobrzyńców oni tak po prawdzie mają takich pasjonatów. Ledzy terny prosto godają, my jesteśmy stąd, my wspieramy nasze karno i temu mnie so widzi, że w tym takim świecie wielkiego biznesu może funkcjonować taci karno. To jest coś, co mnie so baro widzi, no ale... Tak przerwa. Kibice wiadno taci lubią taci historie, że ktoś z małego placu gdzieś wygrywa z tym awialdziem. Można rzec, że na Kaszebach taci karno z Betowa kiedyś było, że też im kibice baro kibicowali, żeby do tej ekstraklasy weszli, w końcu im się nie udało, bo największy sponsor się jednak wycofał, więc... Ale ledze lubią takie historie, że ten wiadomo, że ten mały wygrywa z tym wialdziem. Jo, to Dawid z Goliata wiedno, jak dobywa, to budzi emocje i tyś lubimy takie historie, że gdzieś tam San Marino komuś wklepał obrumka, nawet jak przeżnale 4-1, to choć ten jeden gol to jest taka ucecha, nie? Do lebuka. Ledze to lubią takie historie. I wracając do amerykańskiego futbolu, tu Jobanda również trzymał strona Kansas City Chiefs. Wierzę, że Patrick Mahomes tu, choć on ostatnio jakoś tak nie dobywa, mimo takiego blasku, jak on miał gdzieś tam na początku swojej kariery, to ja wierzę, że on jakoś do tego wróci, a Kansas City Chiefs no, jednak radzi sobie. Trzeba rzec, jeśli Karno z Kansas by wygrał, to był pierwszy raz w historii, kiedy Karno 3 razy pod rząd wygrywał te rozgrywki Super Bowl, więc to nie są już jakby, to nie są ćwiczenia jak to se godo. To jest największa liga jak to godo NFL. Każdy mionko, który gra w tym łeprowo ten sport, amerykański futbol chciałby tam grać, bo te wszystkie inne to już się daleko można rzec w tele, te wszystkie inne ludzi z innych państw. Także myślę, że to ten historyczny jeśli do bandze Karno z
z Kansas, więc myślę, zobaczymy, czy Kansas, czy Philadelphia. Tak jest. Tu już wracający do Patryka Mahomesa, on no, bardzo ciekawie jakby pokazywał nam inny sort grani rozgrywającego, bo w tym sporcie tamte pozycje są bardzo ważne. Tak jak w nożny bale, tam masz równak każdy atakuje i każdy broni, tak tutaj masz często apartny składek, który insi ledze bronią, insi ledze wchodają na boiście, cię atakują, bo ta gra jest coś terk przerywuno i tam jest dość kloru określony, kto prawie terem obala. I ten rozgrywający to jest taki nowoźniejszy miąnkosz, bo on decyduje o całej taktyce tak po prawdzie, jest takim kaptyną, to jemu sodowo bala i od jego decyzja zanolego, czy ta akcja będzie biegłewo, płedaniowo, czy to pudze w ta strona, czy w ta. No i Patrick Mahomes, tak jak ten sport jest dość taki sztywny, jeżeli idzie o te nawet ta motoryka, że on równak cały czas wykonywał ten sumrech, mobala, rzuco, to równak Patrick Mahomes tu pokazywał, że insi rozgrywający bardzo często mają tak, że jak już sobie kto spływaliwo na ziemię, to so legni. Straci ta jedna próba, mota jest 3 próbę spokojno. I lepiej jest legnąc na ziemię, jak rzucec gdzieś niedokładno, jeśli procemnik złapie ta bala. A Mahomes, on czasa po prawdzie, on już wnet leży, nikt nie wie jak, ale on jeść ta bala gdzieś tam wyrzuci i ktoś tam złapie. Także mnie so bardzo widzi ta jego taka elastyczność i mam nadzieję, że on no jednak po tym takim może słabszym dla siebie czasu, choć nie dla Karna, bo Karno sobie dobrze radzi, jak to już rzekł, że on równak płeko, że ma ten blosk. Ja liczę na to. Trzeba rzec, że ten rozgrywający tego to jakby taki mózg całego Karna, on jest rozgrywający tak jak w nożnym bale, można rzec, ale to nie jest blues jak to rozgrywający w nożnym bale, ale on też jest jakby napastnikiem, bo on kleruje ten cały zespół, on nim dyryguje, on go jak oni mają grać, tak jak ty rzekł. I co ciekawie, w kasku ma podłączony mikrofon i głosnik, on cieje, co trenerowie do niego gadają. Tak, no trzeba rzec, to są też zawsze najdrożsi mionka, że oni na więcej detków kosztują ci rozgrywający, oni można rzec, że ten Mahomes to jest taki Messi czy Ronaldo, no bo jeżeli chodzi o nożna bala, oni tyle detków zarabiają, więc każdy Karno jakby musiał od tego zacząć, od tego rozgrywającego, bo on jest jakby mózgiem. Tu ta różnica w zarobkach jest no lepiej pokazano na tym, jak zachowywał się Tom Brady, legendarny rozgrywający przez wiele lat New England Patriots, później w ostatnich latach na emeryturze przeniósł się do Tampa Bay Buccaneers, zdobył z nimi zresztą Super Bowl. To było tak, że on ma tych swoich liniowych, to znaczy tych, co robią ten mur, oni są bardzo ważni, bo to od tego, jak oni będą bronili przystępu do rozgrywającego przed procemnika, zanolego jak wiele sekundów on ma na podanie. Czym więcej ma czasu, tym lepszy to podanie bandze. Tej bardzo ważny jest, żeby tych czterech czy pięć chłopów, co tam stoją i blokują, no z jednej strony oni są wiele szersi jak taci rozgrywający, bo rozgrywający to są musi czasa wslezgnąć gdzieś, a oni mają prosto blokować, stać na taci murze. I on tym swoim prawie, tej swojej scenie, tym swoim stojącym prawie w tej linie, to się nazywa offensive line w ofensywie, on ima kupił posuwie, tak w darenku prosto. No bo też ich zarobci są różne od jego zarobków i dla niego to nie jest problem, żeby ima w darenku płedać coś takiego jak suwę, tym pora chłopom, bo on ima w ten sposób płedzankował, że oni tak dobrze go bronili. To pokazywało, jak wielkie są różnice w tych pozycjach. Tak jak te godą, tutaj są różnice w tych pozycjach, ale też ci ledze inaczej wyglądają. Tak jak w nożny bale, oni są wszyscy zmiarty, muskularni, wygimnastykowani i tak dalej, ale tam jest pewnie inaczej. Jak to jesteśmy brońcą, to są wialdzi chłopy, którzy tam ważą po 120-140 kg, a ten rozgrywający to jest taki zmiarty, który musi być zwinny, żeby zagrać. I to często nie są same muskle, ale to widzę, że to taci chłopi z Brześka prosto, bo oni wcale nie muszą tam biegać wiele, nie? Oni tylko mają zatrzymać z tych ledzy, żeby do przódku nie było i do zmiany. Dokładno. Tu jest takich ciekawinków, jeśli możemy powiedzieć, że kłepacza Patriots je Gostkowski, no ten nazwestko wskazywał, że pewno ma jakiś kasiepści kłerzenie, wszystkich gostkowścich po zdrowiu, może to prawie wasz krewny tam kłepie. No kłepacz to jest taka pozycja, którą też wychodo blues w czasu, kiedy mobec kłepniancy i on tak po prawdzie cały rzeczy nic innego nie robi, jak kłepie ta bala do brumci albo wekłepiwo. Był jeszcze przede taki jeden płeloch, Janin Kłeski, jeśli dobrze pamiętam, on też tam w miarę dobrze sobie radził w NFL. Tak jest, on widzę, jeśli ma stać wielkich dalekostów mógł kłepać, tak jak często jest tak, że jak gdzieś ta bala je dali od senianto, od tej brumci, to te oni wekłepiwają ja nie w brumka, ale prosto je pant, to znaczy wekłe pani jak no dali, bo
To jest czwarta próba, oni wiedzą, że jest mało szansa, że te jardy dobędą, to elą wekłepac jak no dali, żeby procemnik miał jak nowicy do przebiegniancy. I prawie Janikłewści czasa, gdy insi kłepoć to by tego panta wybił, to on równak decydował so kłepac na brumka i tyś mu to wychodało. No, to jest ciekawy sport, wiele małe tym godu, bo to jest coś nieznany go pewno dzylowi naszych łebzyrników, a myślę ciekawi go wortie poznawać insi sportowe dyscyplinę, jeśli jest ciekawi insich ciekawych, może rzodcich dyscyplinów sportowych, to dejta nam z nas w komentarzach, o jakich sportach wach chceta, żeby my godele w te to graje. No i myślę, że na dzisiaj to już było wszystko. Na dzisiaj wszystko. Zapraszamy do następnego oddziela. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. Dobrzyńca fotokontakt. Karty ze żukłewe i wejrowłe. Mumetyś wesylci. W Kasiebie i świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. To śmako zawici z dobrzyńcą, usługi cateringowe Małgorzata Król, Lezeno. Na jej programy są dobrze wykuncione i dzanka dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykuncienia. W Kasiebie i świat wsiedkłe na glans dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemiwolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41.